Mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Bengket ka kita i bas persikapen bahan perpulungen jabu-jabu tanggal 21 seh 27 Juni. Bahan PJJ-ta si jadi bahan pustaka si enggo iaturken bas gerejata ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47, bagenda nina Kata Dibata. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul, perbahan si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Temata si iaturken i bas PJJ-ta minggu enda, e me perpulungen si iselamatken Tuhan. Kekelengen Tuhan, kitab Perbahanen Rasul, e me sambungen arah kitab Lukas, sada si nuliskenca, ras secara umum, kitab Perbahanen Rasul-Rasul ncidahken uga ulih pendahin Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalanen gereja mula-mula, subuk e i lingkungan kalak Yahudi arah rasul-rasul, tentu enda jadi bahanta wari enda e bagin si dei, ras uga ka kari perkembangan gereja mula-mula arah pelayanen Paulus si melayani i luar kalak Jahudi. Tapi secara umum, teologia kitab Perbahanen Rasul nuatai nuriken maka uga gegeh pendahin Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalanen gereja mula-mula seh maka Berita Si Meriah e tuhu-tuhu mbar bas perdalanenna. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga hal si banci kari naruhken kita ku bas persikapenta, bas perpulungen jabu-jabuta. Adi sinen temata ayat 47, menarik maka i bas ayat 47 ikataken maka tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Kata enda mereken sada gambaren man banta, maka pertambahan perpulungen juga adalah wujud inisiatif Dibata. Lit je inisiatif Dibata si terus-menerus nampati serayan, seh maka arah penampatna nandangi kerina serayan e, tiap wari tambah perpulungen. Pertambahan perpulungen berarti e bicara tentang inisiatif, dan di sisi lain juga mungkin bisa bicara tentang kepercayaan Tuhan nandangi si mengerjaken. Jadi, uga gereja harus ipahami sebagai sada tubuh, i ja je Dibata kepalana, ras sebagai kepala gereja, Tuhan mereken kepercayaan man gereja e guna nambahi perpulungen katawari paksa pe. Ate kami ngingetken guna jadi bahan refleksi man banta i bas PJJ-nta sekalenda, sejauh apa kita mengimani bahwa kerina perpulungen si lit gundari tengah-tengah gerejanta, e me orang-orang yang dipercayakan Tuhan nandangi kita selaku gereja, si harusna e si tanggung jawabi guna banci ia bertumbuh secara spiritualitas, secara kiniteken, rikut pe njumpai kekeluargaan, nilai-nilai kekeluargaan i tengah-tengah gerejanta. Nah, terdauhen sidah maka ulih Kesah Si Badia jadi i bas kegeluhen jemaat mula-mula arah si pertama, melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin. Rasul-rasul alu sieteh tangkas maka bas perdalanenna mbiar guna ngelakoken pelayanen sebab Jesus lanai ras ia. Tapi kenca nusur Kesah Si Badia, sidah melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Ertina, ketika rasul-rasul dalam setiap kelemahenna nggit ia ipakeken Tuhan, tentu je me pendahin Kesah Si Badia, melala tanda-tanda sengget si banci jadi ilakokenna. Penungkunna, apakah tanda-tanda sengget e selalu bicara tentang hal-hal yang sifatnya ajaib, metafisik? Adi lit je kalak sakit, totokenna sehat, tentu sada sisi adi rikutken teks enda banci saja. Tapi adi mulih kita ku teks, kata tanda sengget e, e me perubahan suasana. Ertina, adi rikutken teks enda, serayan-serayan, rasul-rasul yang dipakai oleh Tuhan, bas pelayanenna, si tutus, banci mengubahken suasana. Kehadiren gereja, aturna i bas erbagai-bagai situasi kesuliten perpulungen, hadir, mereken tanda sengget yang merubah suasana. I ja kari melala perbebenna, melala si nanggelna, melala si la bagi ukurna, asum reh ia ku gereja, tenang ukurna, tambah pengarapenna, mungkin pe perbebenna lenga dung, tapi lit ketetapen ukurna. Jadi, adi sibaba kari ku fungsi gereja yang tidak hanya fokus pada program, mukjizat pada gereja kita adalah ketika program-program si idalanken gerejanta e enggo banci menyentuh kebutuhan-kebutuhan perpulungen, seh maka program-program gerejanta kari jadi mujizat, tanda-tanda sengget si mejin, si mengubah suasana ukurna. Berikutna, nina ndai jenda, kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras janah kai si lit i bas ia ipakekenna. Sidah i je lit nuansa persekutuan. Jadi, program-program gerejanta fungsinya adalah persekutuan. Labo terjeng gelah enggo pulung, tapi lit je unsur persekutuan. I ja secara kiniteken kita ibangun bersama, ras i bas kinirsadanta sebagai keluarga Dibata, kita pe ibangun ka bersama. Maka program-program gereja harusna kin pe ibangun guna si ndai, membangun kiniteken ras bas tintang si deban, ia pe membangun kinirsadan. Tentu e kari jadi ukur-ukurenta, seh i ja nge gundari program-program gerejanta. Apakah hanya sekedar rutinitas atau sudah membangun aspek-aspek kiniteken bage pe kinirsadan? Ja buktina, ya, di aspek kiniteken adi sidah jenda, ya, tambah kiniteken perpulungen e tiap ia hadir, tambah pengertinna, tambah pengangkanna. Lalu bas sisi si deban, tambah kinirsadan. Uga perpulungen e bas program-program e enggo banci saling berbagi, saling menguatkan. Idahna kin lit je semangat persaudaraan i bas kinirsadan si bangun kita e. Ras berikutna, alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung bas rumah pertoton. E ncidahken wujud kedisiplinen. Artina perpulungen si iteki Dibata, adi bas jaman jemaat mula-mula, tiap wari ia pulung. Enem kali sada wari rikutken kebiasaan kalak Jahudi lawes ku sinagoge. Bage me kalak enda secara rutin ersembah man Tuhan. Sidah wari enda maka gerejanta lanai bo bage kal tiap warina. Labo tiap wari bagi kebiasaan Jahudi. Ya, dirikutken kebiasaan gerejanta berarti sekali kita PJJ sekali seminggu, sekali ka kita kategorial sekali seminggu. Penungkunenna tentu uga kita menjadi jemaat yang disiplin. Adi sidah i jenda, jemaat atau perpulungen si selamatken Tuhan adalah perpulungen yang disiplin, si secara dewasa banci ngaturken waktu-waktuna, seh maka la ia tading i bas dahin-dahin perpulungen, ras tentu la ka ia tading i bas dahin-dahin si debanna. Enda me kap kami si banci ibagiken man bandu kerina perpulungen guna persikapenta perpulungen jabu-jabuta Minggu 21 seh 27 Juni. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.